Hi guys, here we are again with our Highly Sensitive Person podcast. Welcome. This is Marerly Sambo, yama mi Ellie, anto mi ta kontentu di wak bosnan atrobe. And I'm Shannon Solange, and I'm also very pleased to be back on another episode. And today we're going to discuss something very, very, very festive. We want to talk about what it's like for the highly sensitive person, especially the highly sensitive parent, to have a children's party. So I'm not a parent, Ellie is a parent, so we're going to discuss the two aspects, which is just a highly sensitive person attending commitments of family parties and such. And we're going to talk about, as a parent, how do you deal with your children's birthday parties? So would you like to do the honors and lead us in? Yes, Shannon. Shannon, ora Shannon a bin ku e tema aki, mi a keda hari so, paso ta djis 2 siman pasá mi yu muhé a hasi aña. Anto mi a papia hopi briefly ku Shannon over di henter e gebeuren. Pero na mi start asina aki komo un highly sensitive person. Ja, loke mi famia ta verwacht di mi semper ta ku mi sea ora nan hasi aña, mi ta yega i bai hopi lihé, maybe den un ora, dus mi ta yega i bai. Òf mi no ta bin at all i mi ta kies pa bin un otro dia. Pero mi tin ku bisa si nunka mi no a ègt sinta papia ku mi mayornan ku mi ta un highly sensitive person. Mi ta kere ku tempunan a djis kustumbrá ku esaki ta mi manera di ta. Pero inderdaad mi tin dos yu. Mi tin un yu hòmber di 15 aña, anto un yu muhé di 4 aña. Promé lo mi por a bisa ku tur dos ta highly sensitive, pero mas grandi mi yu muhé ta birando, mi ta realisá ku ta mi yu hòmber so ta highly sensitive. Mi yu muhé no. Sí, mi yu muhé no ta highly sensitive. Anto mi yu muhé a hasi aña 2 siman pasá, pero e tabata bezig ta selebrá su birthday for di 5 luna pasá. Ke men dia su birthday mes a yega, ami tabata uitgeput. I know. Pero, hey, echt, mi tabata uitgeput. Dia su dia mes a yega. Asina mes nos a pone un feestje p'e di Minnie Mouse, a bisti na Minnie Mouse, full di dress up, e tambe asina nos tur slingers, blaas, pero mi tin ku bisa si ku mi a hasi tur eseinan p'e i no pa ami. Paso si tabata pa ami, bèrdat por ta nos lo a djis sing happy birthday, anto hasi algu leuk, mas intiem mogelijk, anto that's it. Pero kon mi ta splika? E ta mucha, e lo no bai komprondé ainda ku i mi no por depriv'é di loke e ke djis paso ami. Dus e ora bo tin yu e ta hopi mas difísil. You make the sacrifice for your kid. Choices. Sí. E ta un choice, e ta un choice, e ta un choice. Pero segun ku e bira grandi si, mi ta splik'é. Sí. Dus ku e choice ku mi ta hasi, a la vez, segun ku e bira grandi mi ke pa e komprondé dikon, paso e ta bai topa otro personanan ku ta highly sensitive. Anto mi no ke pa e ta e judge nan òf pa e ta ongevoelig ku nan. Dus su mama mes ta. Un highly sensitive person. Anto mi ta haña leuk di mira e contrast di mi yu muhé i mi yu hòmber, pasobra mi yu hòmber tambe ta asina. Dus e ta ègt dòp den un fiesta anto bai. Binnenkort nan tin un fiesta di Halloween na skol, el a bisa mi, "Mama, I'm not going." Mi ta mende, "Oh, pero bo sa bo tin ku socialize." Mi ta komprendé, mi ta komprendé totally kiko e ta bisa, pero tòg mi ta bisa e mi no ke pa e pasa den e kosnan ku ama pasa, dus mi ta bisa el a kaba di kuminsá e skol ku e ta bayendo awor aki, lo mi tabata ke pa e socialize un tiki, pero despues mi di no, no, ami ta hasiendo kuné loke nan a hasi ku ami, paso e ta bisando adelantá ku e no ke bai e fiesta paso e no ta gusta, e no ta sintié si e ta ready of whatever it is, e no ke bai. Anto awor ami ta bis'é, anto e ora mi di no, m'a bis'é no, it's okay. No It's ta. Pretty amazing that at his age he's able to indicate that and not just go with his peers, the peer pressure, succumb to the peer pressure. Si, paso ta algu ku nos a papia hopi erover. Mi tambe, aunke ku mi a end up ta hasi loke nan a hasi ku mi, pero mi ta tin e awareness si, pa no sigui pone pressure. Pa bisa, "Ah no, it is okay, it is okay. Si bo no ta bai, e ta okay, mi ta komprendé totally, bo ta keda kansá, bo sa tur e energies, Halloween party, dus bo mester tur." No, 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 mi no, mi no por hasi esei kuné. Mi yu muhé si lo a bai though. She would have loved it. Oh, si. Totally. Anto, mi ta haña bunita kon mi tin mag di eksperensiá tur e dos partinan ei. Pasobra aunke nos ta highly sensitive, ta bon tambe, mesun kos ku nos ke pa e otro banda komprondé nos, ta hopi bon tambe ku nos por komprondé nan. Pasobra uiteindelijk nos tin ku biba huntu. Dus ami ta den kas ku tur dos. Anto, si, most of the time mi ta di drained. Totally. Dor di e energia di mi yu muhé. E tin hopi energy, e ta out there, dus si e ta einan, mi ta sintié te akinan, asina. Dus, i mi ta kere ku nature a regalá mi e tambe, dus el a duna mi mi yu hòmber pa mi komprondé mi HSP, pasobra dor di mi yu hòmber mi a bai komprondé, anto kaba el a duna mi mi yu muhé pa mi komprondé e otro banda. Anto pa e ora ei mi siña traha riba mi grenzen. Mi yu muhé a siña mi riba mi grenzen, boundaries, mi yu muhé. And how do you indicate those boundaries and how do you find the time to recharge or the space? How do you create the space to recharge? Si. Bo sa, mi ta kere, den mi kaso, mi bo sa nan ta bisa hopi bia ta un village ta kria un Takes a mucha. Village. It takes a village. Ta asina e ta letterlijk. Dus mi yunan nan ta serka nan tata tambe. Nan ta serka mi mayornan tambe. Anto gelukkig e village ta komprondé esei. Dus ku hopi fast mi por yama tata di tatanan di mi yunan anto bisa nan ku ey, mi ta sinti mi kansá. Eigenlijk mi no tin ni mester di bisa nan esei paso nos tin manera un schema, nos tin un schema hopi tight kaba. Pero ku mi mayornan bijvoorbeeld, si un anochi ègt mi no por, mi ke drumi mi so, mi no por, mi tin mester di e tempu pa mi mes, hopi fásil mi por bisa nan esei. Oh, amazing. Anto si, Nice. Si, dus tegelijkertijd mi ke bisa yori ku ègt e single parents, sea ta hende muhé òf hende hòmber ku ta ègt hasié nan so, nan so. Dus ku no tin ni mayor, no tin niun hende pa yuda nan. Anto nan ta actually nan ta hasié, wow. Mi tin un apresio hopi grandi. A lot of respect. Si. Paso e no ta easy. E no ta easy. No. Anto loke ku bo a puntra mi tambe, dus si mi no ta robes bo a puntra mi kon mi ta communicate ku. The boundaries, yeah. Si. E ta un bon pregunta paso actually nunca mi no a paga tino con mi ta hacié, pero mi sa cu nan tu, dus cada un di mi yunan tin un otro un love language. Oh yeah. Esey mi sa, dus cu Zayona mi ta communicate enteramente un otro manera for di Zion. Zion ta kind of he just feels me. Casi mi no tin cu communicate mes cune. Pero cu Zayona mi mester ta mas verbal. Si. Pero mi a ripara cu mi tin cu, mi no ke bisa lower myself, pero mi tin cu lower my voice, haci mi voice tiny, casi manera un mucha chikitu, anto spliké. Anto suddenly e ta comprende. Ke men casi mi tin cu lag'é sinti cu e ta mas grandi. Yes. Interesting. Zayona, hopi. Dus, ay, dus ora mi haci esey, mi ta ripara cu Then she opeens, listens. si. An mi tin gana di sa di algun di boso ku tambe tin, sí, ku tambe tin yunan den e tem den e temporada ei. Sa yo a nase 2019, dus si bo sa yunan tambe tin e e tipo di traitsnan ei. Dus nan ta hopi volwassen, pero bo ta sinti ku nan spirit ta mas grandi. Ku mi yu muhé nos tur ta sinti esei den kas, nos tur, everyone. Asta de su tata, mi mayornan, su ruman hòmber, nos tur ta sinti ku kua e spiritu e ta mas grandi. Anto mi ta kere esei ta hiba mi na ora mi ke communicate ku ègt kere mi Shannon si mi si mi kue e high road kuné e no ta skucha. E ta gewoon sera su su portanan. Talking to a wall. Wow. Si. Sí. Dus so much that you learn from children. Yes. About the world. Paso, Shannon, mi a kere mi a siña a whole lot ku mi yu hòmber, pero ora bo tin mas yu bo ta bay komprondé ku tur hende tin nan own personality. Absolutely. Dus whatever ku mi a siña ku Zion no tabata applicable, no, e no. E no tabata konta at all ku esun muhé, dus mi mester a bai siña tur kos di nobo. So birthday parties for Zion were completely different from the beginning? Sí, paso Zion ta manera an ban movies. Oh, nice. Of gewoon ban hang na kas. Yeah, that makes it easy for you. Sí, juist. Awor aki ku el a bira mas grandi, ami ta bai hang out ku par di amigu di mi na laman. Dus tur su decisionsnan ta mas rustig. Yeah. Anto ta hopi fácil e ora pa ami tambe do mei, anto keda sane tambe. Well, I really appreciated what you said because in my mind I'm like when I have a kid, I'm going to have small birthday parties. I'm already planning ahead. I'm like, we're just going to keep it intimate. But you said something that makes me rethink that, which is when you're a parent, you want to, from a place of love, make the sacrifice for them to see them happy. And so, my kid might change my mind when they say I want to have 20 people at my birthday party and a bouncy house and I don't know what. Exactly, because imaginá bo bo haña un kid ku no ta highly sensitive. Kon bo ta bai hasi? Bo komprendé? Dus e ta a lot give and take. Dus mi a give, manera mi a bisa ta un conscious choice. Mi ta give, pero mi a siña mi yu muhé tambe di dado momento e tin ku komprendé ku mi ta out for a whole week. Mi no a keda mi mes for a whole week. Por ta djis di kanta happy birthday kaba, mi ta gewoon I'm done. I often fake it. I'm like just clapping and mouthing the words. Bo no ta kanta e no? Yeah, sometimes it's too much. Ah, e ta un bon. Ami ta kanta uit volle borst. Dus, ah, ta p'esei no. Ami ta kanta uit volle borst. Pero aan het eind mi ta gewoon e e. Camera ta saca potret. Si. Pero ora bo haña yu ta asina. E ta, and even if your kid is also an HSP, tambe ta give and take. Mi ta kere gewoon henter e bida ta asina. Si nos no por siña give and take, wow, bida ta bira hopi difficult. Hopi, hopi difficult. Paso, no ta nos berdad so ta conta. Tin mas truth out there. Anto, den mi geval, tin mi berdad, tin mi yu homber su berdad, tin mi yu muhe su berdad. Anto, nos tur tin cu siña convivi hunto, di mes den paz y amor, den harmony. Anto, mi ta kere como pariente esey ta e cos di mas importante cu nos ta bin siña of hopi di nos ta siña cu no ta nos berdad ta ley, no ta esey ta conta. And the sooner you learn that, the The better sooner, off the you sooner are. The better. Yes. Paso hopi di nos a bini from that place cu mayornan tabata pensa, "Ah, I'm the parent. I decide." Anto, por ta, I decide, bo ta tin un birthday di mas grandi cu 50 hende. Anto, ataba wor como un HSP den henter e fiesta, den henter e bombashi. Anto, bo no por handle. Anto, yu hende no ta worry. I had a birthday party like that. I remember Oh, it. no. There was like a giant piñata and like 50 people. And you had to hit the piñata Oh, too. yeah. Oh. How was But, that? Do you I remember? don't remember it being like traumatizing. I wasn't crying. I was enjoying it, but that's probably because I could find my own little corner to hide in and Oh. play with that one friend that I wanted to invite in the first place. And the other kids enjoyed themselves. So it was a win-win, you know? Yes. Pero con ta asina awor aki, como Good a bira question. grandi, ora bo friends tin fiesta, nan invita bo, family, etc. Con, how do you do that? Well, so how I cope with parties now is I show up a lot less for parties. I have a lot of cousins who have kids, and so I often show up late and leave early. It's the only way for me. I dread it. I dread having to go, but I love watching them growing Oh, up. And I want them to know that I'm a part of their life as well as You their see? aunt, and so I don't want to be completely absent. So The choice. The give and take. Si, paso lo tabata hopi easy pa bisa, "I'm not going." And that's it. Yeah, but then you're not part of that family unit, which is yeah, I don't want that either. Juist. And pero still maintaining your peace of mind. Hopi bon. Hopi, hopi bon. Dus kiko lo bo duna als tip na un highly sensitive person ku ta battle ku e kos masha hopi mes? Dus ora tin parties, ora tin ku sa fiesta na trabou, fiesta na scol. Kiko lo ta un tip ku bo I would por duna? Say ease into showing your boundaries. So it's not something that happens overnight because it feels so uncomfortable. You're used to pleasing others. So it's going to be very hard to change that overnight and just be like, "Hey, wait, I can't do this way anymore. I have to do it differently." So ease into it. Change your limits a little bit at a time. Like show up a half hour later than you normally would. See how that feels. See that it's okay. And once you become comfortable with that, then you make it an hour later the next time. It's like Hopi bon tip. I love it. You grow into that Si. Feeling and you realize, "Oh, this is actually okay. People don't hate me. They understand. They respect it." Juist. That's kind of how it happened for me gradually. So Nice, that's what I would nice. Give. Nice. Do you have anything to add? No, because I realize ku esei mi tabata hasi. Anyways, pero mi a hasi asina sta daarbij stil. Anto, si, no ku mi tin algo di add, pero mi ke bolbe bisa e parti kaminda mi a bisa mi yu homber, "No, bai, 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 bai." Oh, yeah. Anto, terwijl ku hende a hasi esaki ku ami, anto nunca e no a sinti dushi ku nan a obliga mi di overschrijd i disconnect completamente for di loke mi ta sinti. Dus loke mi ke add ta ku si bo tin hende rondó di bo ku ta obligá bo na hasi algu ku bo no ta sinti dushi, bijvoorbeeld ta na un fiesta òf keda hopi mas largu di loke abo ta deseá, ku por ta politely bo por splika kon bo ta sinti bo, anto di kon bo choice ta di por ta bai mas trempan òf di, pero abo ta kies no, pasobra no ta tur hende tampoko mi ta bisa ta bale la pena pa bo bai keda explain yourself, pero mi ta bisa ey si ta un hende ku ta ègt dierbaar, why not? Depends on the context. Si, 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 e ta, wow, bo tin ku bai voel aan hopi bon. Si. And I could add one little note, which is kind of very unique to me, but I think a part of why I organically got used to saying no to parties is because, let me think, like around 2014, I stopped drinking alcohol. 'Cause I'm an alcoholic, so alcohol, once I start, I can't stop. And I wanted to live a sober life. So for me, going out to parties was exposing myself to people drinking. And in the beginning of sobriety, that was too hard for me. I couldn't be around it. So I would already kind of be forced to, because I wanted to stay sober, tell people that I couldn't go to my colleagues, hang out with my colleagues after work, or go to the happy hour with people from work, because for me it was survival, life or death. So it's pretty easy to then say, "Sorry guys, have fun, I'm out." And I think that also gave me the courage to then, for my high sensitivity, when I realized this is too much, it drains me, to respect those boundaries for myself. Hopi great. Wow, Shannon. Mi ta hopi bunita ku bo ta share e piece aki di bo ku nos. Mi ta kere tambe e lo ta un bon tema pa nos papia over dje next time. Sure. Right? Absolutely. Let's do it. Okay. Well, thank you. Danki na Yeah, Shannon. Awesome. This was nice, nice subject. Si, mi tambe ta. Well, guys, until the next one, that's it for now. Hope it was somehow helpful. Yes. I'm sure it was. Ayo, te otro bia. Ciao. Ciao, ayo.